Le singe qui montre la lanterne magique. Messieurs les beaux esprits, dont la prose et les vers sont d'un style pompeux et toujours admirable, mais que l'on n'entend point, écoutez cette fable, et tâchez de devenir clair. Un homme qui montrait la lanterne magique avait un singe dont les tours attiraient chez lui grand concours. Jaco, c'était son nom, sur la corde élastique dansait et voltigeait au mieux. Puis faisait le saut périlleux, et puis sur un cordon, sans que rien le soutienne. Le corps droit, fixe, d'aplomb, notre Jaco fait tout du long l'exercice à la prussienne. Un jour qu'au cabaret son maître était resté, c'était, je pense, un jour de fête. Notre singe en liberté veut faire un coup de sa tête. Il s'en va rassembler les divers animaux qu'on peut rencontrer dans la ville. Chiens, chats, poulets, dindons, pourceaux, arrivent bientôt à la file. « Entrez, entrez, messieurs !» criait d'autres Jaco. « c'est ici qu'un spectacle nouveau vous charmera gratis. Oui, messieurs, à la porte, on ne prend point d'argent. Je fais tout pour l'honneur. » À ces mots, chaque spectateur va se placer et l'on apporte la lanterne magique. On ferme les volets, et par un discours fait exprès, Jaco prépare l'auditoire. Ce morceau, vraiment oratoire, fit bâiller, mais on l'applaudit. Content de son succès, notre singe saisit un verre peint qu'il met dans la lanterne. Il sait comment on le gouverne et crie en le poussant. « Est-il rien de pareil, messieurs? Vous voyez le soleil, ses rayons et toute sa gloire. Voici présentement la lune, et puis l'histoire d'Adam, d'Ève et des animaux. Voyez, messieurs, comme ils sont beaux. Voyez la naissance du monde. Voyez !» Les spectateurs, dans une nuit profonde, écarquillaient les yeux et ne pouvaient rien voir. L'appartement, le mur, tout était noir. « Ma foi, disait un chat, de toutes les merveilles dont il étourdit nos oreilles, le fait est que je ne vois rien. « Ni moi non plus, disait un chien. « Moi, disait un dindon, je vois bien quelque chose, mais je ne sais pour quelle cause, je ne distingue pas très bien. » Pendant tous ces discours, le Cicéron moderne parlait éloquemment et ne se lassait point. Il n'avait oublié qu'un point. C'était d'éclairer sa lanterne.